Ces thaum ntawd twb ib tag hmo lawm na, ces kuv sawv tsees kuv quaj khiav mus ces dab laug tseem haus yeeb ces dab laug sawv tsees qhib plho kuv qhov rooj, dab laug rub ntiag kuv xub ntiag. Dab laug quaj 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 plhws ntshis kuv taub hau tias, kuv tus me nkauj nog, ib sab kuv niam yog kwv yog tij, ib sab kuv niam yog neej yog tsav, cas kuv niam ntsia kuv tus me nkauj nog txom nyem tag npaum li no. Kuv hais tsis tau ib los li lawm es nim no hnub no ces kuv tus me nkauj nog tawm os mog, tawm txhob mus tom tsev es koj mus rau ntawm koj tus txiv ntxawm es tag kis koj rov qab tuaj mus ua mov kom tag, peb mam sib tham xwb. Ces nim no kuv txawm mus rau pem kuv tus txiv ntxawm Qhuas Pov, ces kuv tus txiv ntxawm thiab tus niam ntxawm no hlub hlub kuv kawg nawb. Hlub hlub kuv kawg, tam sim no kuv tus txiv ntxawm xiam lawm, tshuav kuv tus niam ntxawm xwb. Kuv mus txog, kuv tus dab laug mus tham tias koj nrog kuv nyob zoo kawg, ib sab kuv yog koj dab laug, ib sab yog neej yog kwv yog tij. Kuv pab koj ces kuv yog tus phem nawb mog, kuv thiaj hais tsis tau, kuv thiaj pab tsis tau koj. Es koj mus nrog koj tus txiv ntxawm pw tag qhov no ces peb muab cov ntaub ntawv thaum ub ua tseg coj los hais lawm xwb, peb tsis hais dab tsi na. Ces kuv mus nrog kuv tus txiv ntxawm pw, kuv tus txiv ntxawm niam hlub hlub kuv. Kuv tus niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm niam muab kuv rub zog pw ntawm lub phaj teeb. Kuv tus txiv ntxawm haus haus yeeb, kuv mus pw kiag ntawm nkawd lub xub ntiag, kuv tus txiv ntxawm haus yeeb. Kuv niam mus nrog nkawd nyob tau ob peb hnub, ces kuv tus txiv ntxawm hais kuv tias, me nkauj nog, kuv hais tsis tau mog, koj mus pe koj tus me nus npawg thaud, lawv mus xyuas phaj foob koj, es muaj dab tsi peb mam tuaj tham. Ces kuv tus txiv ntxawm plhws plhws kuv taub hau, ces kuv nyob tau plaub tsib hnub ntawm kuv tus txiv ntxawm ces kuv thiaj pais pem kuv tus nus npawg. Ces kuv pais txog pem ces kuv dab laug Mus Thoj thiaj li mus hais, ua dab laug Xaiv Lauj thiaj mus hais rau kuv tus nus npawg tias nws ntsia tsis tau lawm ces kom kuv tus nus npawg muab hais es muab pluam cov lus kom tag, thaum hais li cas cia, ua ntaub ntawv li cas ces hais li ntawd yuav li ntawd xwb, tsis txhob hais dab tsi ntau ntau li. Ces kuv tus nus npawg thiaj hu sawv daws mus hais. Ces thaum ntawd kuv mus nrog kuv tus nus npawg nyob lawm na, thiaj hu sawv daws mus hais, ces hais ces kuv tus nus npawg hais tias nws tsis hais dab tsi lawm, kom thaum ua daim ntawv lav li cas cia ces ua li ntawd xwb. Twb yeej ua daim ntawv hais tias tsis pub yuav cheb ib npuag ntaus ib nrig. Nim no yog tseem cheb ib npuag ntaus ib nrig ces cov qab zeb xa qab zeb, cov qab cas xa qab cas xwb, lawv txiav 12 lag nyiaj rau xa xwb. Ces kuv tus nus npawg hais li ntawd na. Ces no lawv thiaj li hais tias, ces thaum ntawd lawv nyom qees lawv tsis kam xa na. Lawv tsis kam xa, ces kuv tus nus npawg hais tias tsis xa ces nws yuav xa peb mus rau nram Moos no, xa peb mus rau nram Moos. Ces thaum mus txog hauv Moos lawm ces nim no kom raug hnyav los lawv nqa hnyav, tau sib los lawv nqa sib xwb. Ces thaum ntawd ces tus txiv laus hais kiag hais tias, thaum ntawd mas lawv tib tib cob fab heev thiab os, lawv tib tau cob fab heev ces tus txiv laus thiaj hais kiag rau niag yawg Koob hais tias kom yawg Koob txhob nyom nyom, cia li muab 12 lag nyiaj los xa kuv xwb. Yog tsis xa ces ib ntsis lawv xa kuv rau nram Moos ces thaum ntawd ces nim no kuv yuav mus lob tej ntawd rau hauv ces thaum ntawd lawv yuav mag tas huv huv. Ces kom tsis txhob hais dab tsi, 12 lag nyiaj xwb cia li xa no ces thaum ntawd yawg Koob thiaj rhees ces yawg Koob npuaj teg ntxhias ntaug taw ntaws ua hav heev rau tus txiv laus ntawd thiab na. Ua heev rau tus txiv laus ntawd ces nim no tus txiv laus thiaj los teb ntua thiab ces nim no kuv tus txiv thiaj los teb kiag hais tias, yawg, nim no kuv tus poj niam ntawm kuv taw yog kuv nyiam kuv yuav kuv ntshaw, tab sis koj yog tus hais tias kom kuv ua phem. Nim no ua li no tsis khiav kom kuv ua li no, ua li no tsis khiav kom kuv ua li no. Ua ua txog thaum kawg koj kom kuv ntsaig khaub ncaws cais txaj cais chaw rau nws los nws nyob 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 txog hnub no. Nim no nej kom kuv yuav niam yau, yuav tau niam yau los los nej yeej kom kuv ua npaum ub npaum no. Yog nws nyob tim tsev kom kuv mus nyob tim teb, nws nyob tim teb kom kuv los nyob tim tsev. Kuv yuav tsum tsim nws npaum li no kom nws khiav los nws tsis khiav. Nws tsis khiav txog hnub no, nim no kuv tsis ntaus los nej tias kom kuv ntaus, ces kuv tsis xa na, kuv yeej tsis muaj ib duam nyiaj nyob qhov twg. Koj yog tus kom kuv ua ces koj yog tus xa na, pob nyiaj no yog koj yog tus xa. Kuv tsis muaj nyiaj kuv tsis xa. Nej kom kuv yuav tus niam yau no twb tsis tau them ib qho nqi, tshuav tsheej taug nuj nqis xyov kuv yuav ua cas mus khwv them tag na. Ces kuv mus yuav kuv tus txiv ntawd tau ob xyoos ntau, yuav luag peb xyoos ces lawv twb muab kuv xa rov qab lawm os, ces kuv tsis muaj ib tug me nyuam.